E konsekuensianan. Nos por ta leu den eternidat promé ku nos komprondé totalmente kuantu daño a ser kousá dor di esun insidente na e palu. Tur loke Dios a hasi durante e siman di kreashon a kuminsá plama fo'i otro. Relashonnan ku Dios a establesé a ser kibrá. Entre hende i Dios, nan a skonde p'e. Entre otro, Adam a kulpa Eva pa su problema. I entre hende i e medio ambiente, e kolebra a bira un enemigu. E tera awor lo a produsí sumpiña i bringamosa i lo a proveé kuminda solamente despues di hopi sodó humano. Lesa Génesis tres, dies te diesnuebe. I e hòmber a bisa, Mi a tende e zonido di bo den hòfi i mi tabata tin miedu, pasobra mi tabata sunú, p'esei mi a bai skonde. I el a bis'é, Ta ken a bisa bo ku bo tabata sunú? Bo a kome di e palu ku mi a ordená bo pa bo no kome di dje? I e hòmber a bis'é, E muhé ku bo a duna pa ta huntu ku mi, el a duna mi for di e palu, i mi a kome. E ora ei Señor Dios a bisa e muhé, Ta kiko e kos aki ku bo a hasi ta? I e muhé a bis'é, E kolebra a gañá mi i mi a kome. I Señor Dios a bisa e kolebra, Pasobra bo a hasi e kos aki, maldishoná bo ta mas ku tur bestia di kria, i mas ku tur bestia di sabana, riba bo barika lo bo lastra i stòf lo kome bo tur e dianan di bo bida. I lo mi pone enamistat entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia, e lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi di pia. E muhé el a bisa, Lo mi multipliká masha hopi mes bo doló na ora di parto, ku doló lo bo haña yu, tòg bo deseo lo ta pa bo esposo, i e lo manda riba bo. E ora ei el a bisa Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposo i a kome for di e palu di kual mi a ordená bo, bisando, Lo bo no kome di dje, maldishoná e tera ta pa bo motibu, ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida. Mata di sumpiña i bringamoso lo e produsí pa bo, i lo bo kome yerba bèrdè di sabana. Ku sodó di bo frenta lo bo kome pan te ora bo bolbe na tera, pasobra for di dje bo a wòrdu tumá, pasobra for di stòf bo ta i na stòf lo bo bolbe. Kiko e eksküsnan di Adam i Eva a revelá tokante kon dañá nan a bira kaba? Nota kon Dios a dil ku e eksküsnan aki. Promé ku Dios por a redemí nan, Adam i Eva mester a atmití nan responsabilidat pa loke nan a hasi. Asina Dios kuidadosamente a splika nan e resultadonan di nan akshonnan individual. Di promé, sinembargo, e kolebra a ser maldishoná i lo a kome tera, ser odiá dor di e muhé, i su kabes lo a ser machiká. Génesis tres, dieskuater i diesinku. I Señor Dios a bisa e kolebra, Pasobra bo a hasi e kos aki, maldishoná bo ta mas ku tur bestia di kria, i mas ku tur bestia di sabana, riba bo barika lo bo lastra i stòf lo kome bo tur e dianan di bo bida. I lo mi pone enamistat entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia, E lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi di pia. Despues Señor a bisa Eva ku e tabata bai eksperensiá gran doló na parto. Génesis tres, dieseis. E muhé el a bisa, Lo mi multipliká masha hopi mes bo doló na ora di parto, ku doló lo bo haña yu, tòg bo deseo lo ta pa bo esposo, i e lo manda riba bo. Adam, mientras tantu, mester a traha duru i soda pa kuminda mas bien ku biba manera un rei. Génesis tres, djeshete te djesnuebe. E ora ei el a bisa Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposo i a kome for di e palu di kual mi a ordená bo, bisando, Lo bo no kome di dje? Maldishoná e tera ta pa bo motibu, ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida. Mata di sumpiña i bringamoso lo e produsí pa bo, i lo bo kome yerba bèrdè di sabana. Ku sodó di bo frenta lo bo kome pan te ora bo bolbe na tera, pasobra for di dje bo a wòrdu tumá, pasobra for di stòf bo ta i na stòf lo bo bolbe. Adam i Eva awor tabata afrontá e eskoho di sea sigui den rebelion òf bai bèk serka Dios. Aseptá responsabilidat pa nan fayo tabata nan promé paso den bai bèk serka Dios, ma asta e rekonosementu ei no tabata sufisiente pa resolvé e problema kousá na humanidat dor di piká. Mester tabatin un otro manera pa sigurá e futuro di e rasa humano. Asina Dios a proveé un sakrifisio animal pa mustra na un Salbador. Génesis tres, 21. I Señor Dios a traha bistí di kueru pa Adam i su esposo i a bisti nan. Tabata un kriatura, un kolebra, ku a introdusí nan na piká, pèrdida i relashonnan kibrá. Lo tabata un kriatura, un lamchi ku lo a mustra padilanti na e Libertador, kende lo a sigurá restourashon, rekonsiliashon i un futuro. Lesa Génesis tres, diesinku. I lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia, e lo heridá bo kabes, i abo lo heridá su hilchi di pia. Sinembargo, mas bien ku ser gobernadónan ku ta goberná riba e tera, Adam i Eva tabata awor dependiente riba e tera i riba otro manera nunka promé. Entre e kriaturanan inferior Adam a para komo rei i tanten ku e a keda leal na Dios, henter naturalesa tabata rekonosé su gobièrnu, pero ora e a transgresá su dominio a ser pèrdí. Inmediatamente despues di e kaida, nos a ser duná speransa di salbashon. Lesa Génesis tres, diesinku. I lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, i entre bo simia i su simia, e lo heridá bo kabes, i abo lo heridá su hilchi di pia. Kon bo por hasi e speransa ei di bo mes? Kon bo por siña regosihá den dje, sabiendo ku e ta apliká na bo apesar di bo eskohonan di pasado?